Iha tersa semana ne'e, Pré-Eskolár B Malaia Cardiosa de Arcanjo realiza graduasaun ba estudante graduadu sira ba dala neen tinan 2024 iha Manleuana, Dili. Diretór Pré-Eskolár B Malaia Cardiosa de Arcanjo hatete, apresia inan-aman ne'ebé lori ona sira-nia oan eskola iha Pré-Eskolár B Malaia hodi atinje dezenvolvimentu edukasaun ba labarik iha Timor-Leste. BCA hahú dala ida tan realiza serimónia graduasaun ba dala neen hamutuk ho atividade direitus umanus iha Timor-Leste. Iha tinan ida-ne'e, estudante ne'ebé gradua hamutuk 61, kuartu auzente. Akompañamentu ba labarik sira, ita la'o tuir sistema kurríkulu edukasaun Timor-Leste ninian, ne'ebé manorin sira ita uza planu sesaun hotu hodi bele orienta ba labarik sira. Aleinde ida-ne'e, ita iha programa ICLI, Introdusaun Komplementár Lian Inglés, hodi bele lori labarik sira-ne'e bele ajusta an ba situasaun globál ne'ebé akontese daudaun iha mundu ida-ne'e. Ami-nia liafuan mak ne'e, inan-aman sira bele lori ninia oan sira bele mai iha fatin ida-ne'e hodi bele kontinua nafatin eskola. Ita labele husik ita-nia oan sira hela de'it iha uma, maibé tenke akompaña hodi lori sira-nia oan ba pré-eskolár, hodi bele atinje meta dezenvolvimentu edukasaun iha Timor-Leste. Iha fatin hanesan, reprezentante Superintendente Edukasaun iha Munisípiu Dili hatete, husi edukasaun kontinua servisu hamutuk ho pré-eskolár sira, liuliu Pré-Eskolár B Malaia Cardiosa de Arcanjo, hodi garante kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Parte edukasaun nafatin suporta eskola hotu-hotu, iha parte pré-eskolár, parte ensinu báziku to'o sekundáriu i tekbok, nafatin suporta ba eskola hotu-hotu atu edukasaun iha ita-nia rai ne'e bele la'o di'ak. Inan-aman sira tenke servisu hamutuk ho profesór sira. Sira iha ona asosiasaun ne'ebé lidera husi KIAR, ne'e importante tebes atu hamutuk ho profesór sira, ho diretór, servisu hamutuk oinsá bele lori eskola ne'e la'o ba oin. Eskola ne'e hanesan ita ko'alia karik idade hanesan jagun, hanesan bahasa Indonesia karik umur jagun, maibé ninia progresu ita rasik ohin haree, kualkér be língua tolu ne'ebé sira utiliza loroloron, inglés, tetun, portugés sira kuaze bele. Depois, numerasia, literasia mós sira kuaze bele hotu. Ida-ne'e mak ita dehan katak ita ba futuru maka se hanesan ne'e, ha'u sente ba ne'e, eskola hotu-hotu mós hanorin, manorin hanesan ida-ne'e hotu, ha'u sente ita-nia edukasaun Timor-Leste ba futuru ne'e kuaze ke di'ak. Liga mós kurríkulu, liga mós sample husi internasionál mós uza daudaun ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak inglés mós tama. Tuir loloos ita-nia Timor ne'e, ne'e tetun no portugés de'it, maibé komu sei adapta husi internasionál, entaun ida-ne'e mak lian tolu ne'e, inglés mós tama daudaun. Totál estudante ne'ebé tuir graduasaun iha tinan ne'e hamutuk na'in 61. Partisipa iha serimónia graduasaun ne'e reprezentante edukasaun Munisípiu Dili, profesores, enkarregadu família, inan-aman no konvidadu sira seluk.